សូមអរគុណក្រុមនឹងជម្រាបសួរដល់ទូរទស្សនិកជនដែលនិយមតាមដានទេសនាការផ្សាយរបស់ទូរទស្សន៍ហ្វ្រេសញូមទេសនាការជនជាទីគោរពកម្មវិធីវិស័យប្រចាំសប្តាហ៍នៅសប្តាហ៍នេះយើងមានវាគ្មិនរហូតដល់3រូបដែលផ្លាយជាងសប្តាហ៍មុនហើយវិធានបទដែលនឹងជម្រាបជូននេះគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងវិស័យកសិកម្មវិធានបទរបស់យើងគឺការលើកកម្ពស់សុខភាពចំណីអាហារ និងការរកទីផ្សារជូនកសិផលរបស់កម្ពុជាចង់នឹងថាតើក្រុមហ៊ុនដែលមានតំណែងទាំង3រូបដែលមកពីក្រុមហ៊ុនអង្គរគ្រីនយល់ឃើញយ៉ាងណាអំពីការចូលរួមជាមួយនឹងការលើកកម្ពស់សុខភាពចំណីអាហារហើយនឹងការរកទីផ្សារជូនដល់កសិផលខ្មែរនោះសូមអញ្ជើញទៅតាមដានទេសនានៅកិច្ចសម្ភាសន៍របស់ខ្ញុំបាទដូចតទៅសូមគម្រាបជម្រាបសួរលោកទាំង3បាទ ដំបូងសូមអ្នកទាំង3ជួយណែនាំខ្លួនបន្តិចបាទខ្ញុំបាទសូមជម្រាបសួរទស្សនិកជនហើយបងប្រុសអរគុណសម្រាប់ការសម្ភាសន៍ខ្ញុំឈ្មោះស៊ុនបុត្តាខ្ញុំជានាយករងទទួលបន្ទុកផ្នែកទិញលក់កសិផលរបស់ក្រុមហ៊ុនអង្គរគ្រីនដែលយើងតាមវិជាក្រុមការងារចែកទីអង្គរគេជម្រាបសួរបងទស្សនិកជនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំឈ្មោះភួងវណ្ណីជាបុគ្គលិកផ្នែកលក់ របស់អង្គរគ្រីនតែតួខុសត្រូវការងាររបស់អង្គរគេដែលយើងប្រមូលទិញសាច់សត្វនិងការច្នៃកសិផលសុខភាពនិងធ្វើទីផ្សារនិងការលក់ខ្ញុំឈ្មោះរុចាន់គីគឺជាប្រធានតំបន់ដែលគ្រប់គ្រងទៅលើខាងផ្នែកបច្ចេកទេសចិញ្ចឹមសត្វក៏ដូចជាគាំទ្របច្ចេកទេសចិញ្ចឹមសត្វរបស់កសិករបាទ តើបងសូមលោកបុត្រាជួយបញ្ជាក់ពីសាវតារបស់ក្រុមហ៊ុនតិចថាការរកស៊ីក៏ដូចជាការជួយអភិវឌ្ឍក្នុងវិស័យកសិកម្មហ្នឹងមានយុគការប្រមាណហើយយ៉ាងម៉េចដែរបានជាចូលមកដល់ក្នុងវិស័យនេះបាទអរគុណបងមែនតើក្រុមហ៊ុនអង្គរគ្រីនយើងចាប់ផ្ដើមដំណើរការតាំងពីឆ្នាំ2011មក ហើយក្រុមហ៊ុនអង្គរគ្រីនជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផ្ដល់នូវបច្ចេកទេសចិញ្ចឹមហើយនិងដាំដុះផ្ដល់ដំណោះស្រាយជូនដល់អាជីវកម្មនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាអង្គរគ្រីនយើងធ្វើការចាត់តាំងពីការផ្លោះខ្សែយោបល់ទៅលើកសិដ្ឋានចិញ្ចឹមធំៗការដំណាំរហូតដល់ការធ្វើតេស្តដីការធ្វើប្រព័ន្ធធារាសាស្ត្រហើយនិងការ លូធៀបចូលកសិកម្មមានទាំងគ្រឿងមានកសិកម្មដូចជាជីថ្នាំហើយនិងក៏ចុងក្រោយនេះក៏អង្គរគ្រីនទទួលទិញនៅកសិផលរបស់ប្រជាកសិករត្រឡប់មកវិញដែលយើងធ្វើទីផ្សារហើយព្យាយាមស្វែងរកទីផ្សារទាំងក្រៅស្រុកហើយនិងធ្វើទីផ្សារនៅក្នុងស្រុកសំណួរដំបូងគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការចូលរួមចំណែកក្នុងការ ចិញ្ចឹមការលើកស្ទួយការចិញ្ចឹមសត្វក៏ដូចជាជួយដល់កសិករនៅកម្ពុជាចង់ឲ្យអ្នកទាំងបីជម្រាបជូនម្ដងម្ដងម្នាក់ម្ដងម្នាក់ពាក់ព័ន្ធជាមួយការចូលរួមរបស់អង្គរគ្រីនក្នុងការជួយដល់កសិករកសិវិស័យកសិកម្មនេះបាទសម្រាប់ការងារជួយលើកស្ទួយទៅដល់ការប្រឹក្សាយោបល់ចែកទេសក៏ដូចជាការទទួលទិញប្រមូលទិញនៅទិន្នផលកសិផល សុខភាពរបស់ជាកសិករខ្មែរអង្គរគ្រីនយើងធ្វើតាមរយៈការប្រឹក្សាយោបល់ហើយនិងការចិញ្ចឹមដាំដុះនៅមូលដ្ឋានជាមួយកសិករហើយនៅទីនេះយើងមានលោកគ្រូចាន់គីដែលគាត់ជាអ្នកប្រតិកម្មនៅក្នុងការប្រឹក្សាយោបល់ចិញ្ចឹមសត្វបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមលោកគ្រូចាន់គីគាត់លើកឡើងពីការងាររបស់គាត់អរគុណច្រើនសម្រាប់ អង្គរគ្រីនសម្រាប់ការងារអ្វីដែលយើងបានធ្វើកន្លងមកទៅលើខាងវិស័យទៅលើការចិញ្ចឹមសត្វជាក់ស្ដែងគឺយើងបានជួយសុផតជាការគ្រប់គ្រងបច្ចេកទេសដល់គាត់ទាំងការចុះជួយគ្រប់គ្រងផ្ទាល់ដែលយើងមានអ្នកជំនាញនៅតាមបណ្ដាខេត្តសត្វស្រាប់ដែលគាត់នៅតាមបណ្ដាខេត្តសម្រាប់ជួយដោះស្រាយបញ្ហាក៏ដូចជាជួយប្រដៅប្រដៅគាត់បានផ្ទាល់មួយវិញទៀតក៏យើងមានការបណ្ដុះបណ្ដាលតាមរយៈការបណ្ដុះបណ្ដាលជាសិក្ខាសាលាឬ
quạt nó ai cướp cướp từ lưỡi cài chân sát bọc quạt bàn hai tập tâm nâng cả việc cài chui control dưỡng bàn trọng tư
quạt thời chẳng nào ấy quạt nắng ai thì chấm sát bán và quạt thời quần phiệp vì pru bảo sân chỉ càng chấm sát bán dương mình và quạt thời quần phiệp thế cứ thua dương nắng mình ai cụ bị chèn được lực tiếp xa rồi có ca lụt tới cứ khi bạn mình càng lụt ai dương mà chui sầm lật sầm ráng tạm biệt pui rồi sau đây dương miền ca chờ được pui mua được tới tới chạy sải từ lơ ca chờ món chạy sải những món sải cứ dương miền ca sầm lật sầm ráng ai quạt nắng chờ được giờ pui mua được hết na nằm bay ai quạt ai chỉ chấm tới rồi một tiệm xá hay tiệm xá khi chọn bán phút mua một hệt nền karaoke ca dòng máy dòng ràng phút câu dương mặt to pi ca cả thải toam cứ đôi chỉ ca to dòng này chặt sợi đây dương khang này dòng này sao dương miền chìm thôi thiệt đai miền chìm dòng này để mình còn hiểu hơn đi dương mặt to to có dương mặt đại mong được có đại có bờ bạc rằng là cái nào hạt trồng từ từ làm bị chạy cái tết từ nó cứ bụi lò hái cả thải toam cả to dòng này lõ cứ còn là ai được tu bán từ nạp hào mòn mỗi cư mòn này miền cồn phèo đó đảm bấy ai luôn thân lơ tìm xa màn cả vì nó cứ dương miền ca tổ đội nhật chia với trang chưa mùi đồng đẹp chạy cái tay dương thân lơ sàng đá biết hạt sàng đá cứ sàng đá mòn sài và sàn địa dương chỉ trong món đã nên sàng đá chia lẹ nạ mòn sài thế vì ai chỗ thơ lẹ nạ mòn bày xa rồi có mòn sạch tại vì ở trong chưa mùi đồng sàng đá mòn sài cứ nằm được nhà biết cứ sạch biết sạch trường viên lương hay sạch viên mình ở mình trí cứ nít cứ chia lẹ nạ sàng đá mòn sài tập hợp nó cứ chỉ cách ca tiền hóa đại hồng cầu green bàn luôn chỗ này còn ca chui không bị sai chỉnh chấm sát chỉ bị sai từ lời ca chỉnh chấm bằng sát từ đôi chia ca chỉnh chấm chút chặt sát đây cái lòng mò chặt sát đây nó chấm bạc cùng bèn chỉ mỗi nâng ca chỉnh chấm nó cứ bạch trai cái tên đại ca chỉnh chấm ấy nó cứ từ tua qua đòi nẹp ở cả xuống cả sự cam bên ấy tâm thơ thế luôn xâm ra bạch trai cái tên đại dương hoàn viên chặt sát đây ní dương bạc đọc ra từ lời chưa cả có cái dụng bàn xã hạ ca cho mùi nằm hàng xã hạ cung có đôi chi cho mùi nằm ong ca ca rõ tập ba mùa mà chúng luôn đại quạt bàn xã hạ ca cho mùi dương có đôi chi quạt bàn lạc nạc đồng rong tư ở dưỡng chung là đọc ở đây cho mùi nằm xã hạ chất nó không xã hạ cung bọc nó không cùng rộng bọc quạt chắc sẽ đại dương bàn thưa ca cho mùi nằm hàng mùi vi sân chắc sẽ đại vi chân này này tầm buồn lục xoay chúng ta mình là bấy tệ bọn cho mùi nằm cái chui đó càng chui đó là càng lụa bỏ cả sập hoa như này. Chà, chỉ cần chấp đám ở khang ông co kép dương thưa ca promo tính sạch mình đã thao sạch chuốc nâng món sai bị cả sẽ cò nằm bay thưa ca cặp sầm lạp là dương miền con si đam miền là nam mai sa dương thưa ca cặp sầm lạp hai dương bình tranh từ lời tiệp sản chà ông co kép dương mình thay em thay dương chui đó cả sẽ cò đài chui promo tính thế dương thêm càng lụa nó lơ tiếp xa là bây ơi tệ chôn đại quạt ở quam trô mình thay dương hộp ở sạch đại miền sạch tập hiếp ăn là máy nâng côn đập hiệp mình chẳng ngờ rõ ngay ní ở dương ban chập đàm chìa mùi nâng ở xa kha đại trị đại cù rồi bỏ dương bằng con kép mình thay có tình sật vi khang bằng con kép đại trai trai nó lơ tiếp xa nó dương mình chập đàm ở lâu ní dương mình rầm bầy ti tăng hỏi chả hay ti tăng bởi dương cư mình đôi chi ở xa bộ đầy bị phục thầy trong cả đốn xa bê xế xa cho bà ông bớ xa bông kênh con xa xâm nòn đọc bí xa chụp mía xa kỳ lộ bốn hai dương nâng bần to tơ tiết nơi xa kha đàn nâu rịch nì phương quân dương bần thay tiết hai mình bật toa bì mình trâm tà miên xa kha nâng tế cư dương miên bật thay đôi chìa mà nâng xa tầm được đài quạt dô cả sĩ phó xa bà tập hiệp ở dương lụa nó lưu tiếp xa chỉ định rõ thằng ngày chà nhóm ai điệp rõ tru tru đài miên đôi chìa xa mà cả rổ đài quạt dô cả sĩ phó xa bà tập hiệp ở dương dô tử lụa chà hai dương miên đôi chìa mạt ở A Xá mà GOI Xuân Thò Mì Chiết Alimón Đàn Đi Tha Đề Chị Hàng Bộ Phế Chà hai dân miên ở Sven Prai hai nâng bày tòn sở nâng miên mà chị trang tiếp đài cột vô cả sĩ phó sở và tập hiệp dân lụ bà dân dây mấy cư chị bẻ phong chỉ muốn nó sai hay nâng mòn ra cho ở chung phút bản lại phải chơi với những dương miền cả cuộc cùng thế thì bắt chước bọn ấy cứ dương thưa cả cuộc cùng hay cả một phò một tinh nhà tinh là phò cả sự cam học bị chỉ cả có đại cột xã cả chung mùi cũng muốn ăn cơ kiến thì cứ dương công tố bán tên là cả thưa bọn cả sự cam lo bọn đại những thiên địa ban nơi cả
ប្រើប្រាស់សារធាតុតាក់ចូលធាតុចូលកសិកម្មហ្នឹងដែរវាមិនប៉ះពាល់ទៅដល់សុខភាពរបស់អ្នកប្រើប្រាស់ហើយបច្ចុប្បន្នយើងប្រមូលទិញទៅនឹងផ្លែផ្កាផ្លែឈើតាមរដូវធំៗកន្លងមកយើងលក់ទិញលក់ស្វាយនៅពេលជាពិសេសនៅពេលដែលស្វាយ ហើយត្រេកថ្លៃហ្នឹងក៏ខាងក៏វាយើងក៏បានជួយប្រម៉ូទនៅក្នុងការទិញត្រឡប់ពីកសិករវិញក្នុងតម្លៃខ្ពស់ជាងតម្លៃទីផ្សារហើយយើងយកមកធ្វើទីផ្សារនៅក្នុងទីក្នុងវិញនេះផ្ដល់ជូននៃការដឹកជញ្ជូនហើយលក់ជូនទេជួនប្រើប្រាស់ហើយពីមុនហ្នឹងក៏យើងបានធ្វើតេតតឹងនឹងបន្លែតេតតឹងស្ពេកដោបដែលពីជាកសិករយើងនៅខាងបាត់ដំបងនៃគាត់ដាំដុះ ហើយយើងក៏ក៏ក៏ប្រមូលបន្តិចមកដែរហើយបន្តិចទៀតនេះយើងនឹងមានភាសារដូវនេះជារដូវផ្លែទុរេនដល់ហើយក៏យើងមានទុរេនខ្មែរយើងដែលមកពីតំបន់ផ្សេងៗនៅក្នុងប្រជាកម្ពុជារបស់យើងបាទក៏យើងប្រមូលទិញហើយដឹកជញ្ជូនលក់ទៅដល់ជាជួនរបស់យើងបាទអរគុណគ្នា បញ្ហាវិស័យកសិកម្មបងប្អូនយើងតែងតែរអ៊ូរទាំជាមួយនឹងទីផ្សារតើក្នុងនាមជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍ក្នុងវិស័យកសិកម្មមកជាច្រើនឆ្នាំដែរហ្នឹងតើមើលឃើញថាទីផ្សាររបស់យើងរបស់វិស័យកសិកម្មរបស់កសិករហ្នឹងវាជួបបញ្ហាអីខ្លះហើយមកពីអីដែលពួកគាត់ត្រូវតែងតែផលិតហើយមិនបានតម្លៃដែលថាសមស្របតាមអ្វីដែលគាត់ចង់បាន ជារួមកសិករនៅតាមបណ្ដាខេត្តមួយចំនួននៅពេលដែលគាត់ចិញ្ចឹមឬក៏តាមដោយអញ្ចឹងគឺគាត់អាចបានធ្វើទៅតាមអ្វីដែលជាតម្រូវការទីផ្សារជាបទដ្ឋានដែលទីផ្សារត្រូវការអញ្ចឹងហើយបានក្រុមការងារអង្គរលៀនយើងមានអ្នកចេះទេតួយ៉ាងដូចមានលោកគ្រូចាន់គីគាត់ជាអ្នកទៅប្រឹក្សាយោបល់ ជួយជំរុញហើយបន្តបន្ទាប់ហើយណែនាំប្រាប់កសិករឲ្យគាត់ចិញ្ចឹមឲ្យគាត់ដាំដុះនៅផលិតផលអ្វីដែលទីផ្សារត្រូវការទីហោដូចជាមួនស្រែតើកំណត់ស្តង់ដារបរិស្ថានមួនស្រែដែលទីផ្សារត្រូវការហ្នឹងជាប្រភេទមួនចិញ្ចឹមរបៀបម៉េចចិញ្ចឹមនៅក្នុងទ្រុងសុខភាពនៅក្នុង របងសុខភាពមានការផ្ដល់ចំណីការផ្ដល់ពិនិត្យមើលពូជការមើលការថែទាំបាទមានទីធ្លាឲ្យមួនរត់លេងអញ្ចឹងដូចនេះហើយក៏ដូចជាការចិញ្ចឹមជ្រូកដូចគ្នាតើធ្វើម៉េចបានជ្រូកនឹងត្រូវតាមតម្រូវការទីផ្សារការផ្ដល់ប្រាក់ចំណីយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យសាច់នឹងគុណភាពវាត្រូវទៅតាមតម្រូវការក៏ដូចជាជាមួយនឹង ការដាំដុះផ្សេងៗទៀតរបស់ជាកសិករយើងគឺយើងព្យាយាមបំពេញនៅអ្វីដែលជាតម្រូវការរបស់ក្នុងស្រុកដែលជាស្តង់ដាររួមស្តង់ដារបច្ចេកទេសស្តង់ដារសុខភាពហ្នឹងដើម្បីយើងអាចទទួលផលពពកទាំងអស់ហ្នឹងយកមកបន្តកែច្នៃហើយនឹងចែកចាយជូនដល់ជាពលរដ្ឋយើងប្រើប្រាស់បានហើយយើងចង់លើកស្ទួយទៅដល់ សុខភាពចំណីអាហារហ្នឹងតាមរយៈការងារតាំងពីកសិដ្ឋានរហូតមកកន្លែងកែច្នៃរហូតទៅដល់ការដឹកជញ្ជូនហើយនិងអ្នកប្រើប្រាស់ដែរតាមចំណុចមួយមួយហ្នឹងគឺសិតតែប្រកបដោយសុខសុវត្ថិភាពហើយនិងអនាម័យគ្រប់គ្រាន់បាទតាមស្ដាប់ទៅយើងចំនួនកសិផលដូចជាសាច់អីជាដើមហ្នឹងយើងនៅមានកម្រិតបរិមាណចំនួននៅឡើយយើងមានផែនការពង្រីកក្នុងការទទួលឬក៏ចែកចាយលក់ឲ្យបានកាន់តែទូលំទូលាយថែមទៀតទេ បាទបច្ចុប្បន្ននៅក្នុងទីផ្សារនៃការលក់ដូចជាសកម្មភាពរបស់ការងារមួយរបស់កូលីនគឺយើងមានក្រុមការងារចែកទីអង្គរគេហ្នឹងដែលជាគាត់ជាអ្នកដើរទីផ្សារហើយបង្កើតទីផ្សារថ្មីដូចគ្រូវណ្ណីបានលើកឡើងបាញ់មិញនេះគឺយើងបានចាប់ផ្ដើមនៅក្នុងការ បកកើតស្លាកសញ្ញាលោកគ្រូអង្គរគេដែលគាត់មានសិទ្ធិនៅក្នុងការទទួលយកនៅសាច់សត្វសុខភាពដែលចេញពីទីសត្វវិទ្យាស្របច្បាប់របស់យើងដែលមានលិខិតអនុញ្ញាតត្រឹមត្រូវពីក្រសួងរបស់យើងហ្នឹងគឺអាចយកទៅចែកចាយបានហើយការចែកចាយនោះទៀតសោត
cứ phụ quát công phong tại đã chạy chạy luộc nên khả năng xa tập nơ bởi vì nên khả năng mình mà thông bình chiết các sự phó thông chiết đấy xem xây nên phải bỏ một quýnh ông cơ kế bởi vì ông cơ bởi vì có công phong tại và các nơ tí tăng chạy chạy đại miền sự vật tập hiếp hay đại ăn ở lòng và tham chạy cái tế xa có đã luôn được nông tu inox miền tự chọn hay có thể tu sạch bây giờ tam gia cả đặc trưng chun đại xã hay cả luôn bao con miền là máy còn mình chặt tua còn miền sòng đây còn miền à im vẽ luôn hay xong vẽ bao con thằng ốc cứ sạch tại miền ốc thì chạy cái thế là máy thằng ốc và chỉ muốn dương miền là hồ đó tại vùng bảy hay chập chập đấy như những bài thay mà chuẩn một pi sa kha tiết nên đồng bọn bay một bằng snap hay những đồng bọn cầm bổ và hay tiếng anh ấy cứ sẽ để chỉ cố đại tiếp xa vì thay thay mấy bao nhiêu đồng bay thứ mấy những phút cùng mà đang ở tận đó có bài tí tăng là bỏ để chuẩn nè ra để hỗ trợ tôi còn ai trên những cái thông tin tôi đã bán và hay rất có nơi trong lúc nào Covid này và xin chỉ mong phụ huynh đã còn phải khá cho mình chọn trên những cái thế khang ông cơ của liên dưỡng dương miền em với tệ tôn nâng ca tinh luộc cả sự phó chúng này hà nâng cứ dương miền em ông cơ kẹp mùi đại hẹp nâng cứ phụ quật để chuyên ảnh download bán hay ai thôi cả cũng mong tạm giờ em nâng hay ai nhưng thưa các đặc chung từ đó kẻ than mà bà lúc khu lúc trang kỳ đời sản lâu chi nhẹ đè chọc toa cho mùi cả sẽ có chấm sản chấm ấy nhưng bà nơi kia đại miên chung ngư Covid thì đã nơi tệ Campuchia và thay vì bát ban biểu nếu ai cả sẽ có nên chấm sản ấy bằng phải chăm sóc rỉ cả chăm sóc bằng cả tràn cơ sung cả sự cam có khát khom cho tận đó biểu nhiều cái đôi chỉ chấm rồi nhai nòm để làm đại ta lâu đại ban cho toàn là khơi tha ca chỉnh chăm sát hay là ca đâm đồ và lại bằng ca là bằng chỉ bộ rọt nó miên ca lang cũng rất nát đấy và tam ca có sung quả bà lùng con tràn xâm rạp không sự thân làm việc trong lưu câu viên đọc bốn bài trả bọn này chiếc thân là phía môi đài và dân dân kết bị sọc phép xa thì nó cứ việc còn lo và xa thế còn đây là dân kết bị học cả xâm rạp nước nông bị xa cả giả cam chỉ bị xét từ lưu cả đám độc còn lại chơi cái đôi chìa từ lưu cả anh chăm sát cái lưu bị xét lưu cả anh chăm sát lưu cả anh chăm chút ngon tiền ní cư mình cả phố khó hay mình cả bằng cả anh cả đám độc hơn mình cả bằng cả anh cả anh chăm chăm tạm giá còn bằng cả anh tạm giá đôi chìa có tính nè đại thuộc tính cố ngon trong tay mà rồi bị rồi các bác còn bạn bằng cái bảo mà anh đi cả chính trong một con nào nó đập ram rồi các bạn cứ chia vậy để con mực khi bị ở cá có đôi chia cá tập tu ban còn miền bị khang có xuống cá kém để con bạn này mong có đôi chia con bạn ra bị ở cá đi cả chập ở cá này không một sự tàn lại dương cục bông tái rồi cá sọc là sọc sân sọc biến rồi có tới cá biến là hai giờ chạm bánh sầm ram không cá cuối cùng nông sọc chân chết sài lại chưa được rồi cá đại miền bản mạng chờ phơi tay cho bọn này nó phải để phụ quan miền ca bằng ca ăn ca đám đồ tao ai đồng viên phò pa phò tao đo ca phò bạc cái đồng ca tìm xa được có chal được một lần tìm xa này thế mới được sản phẩm bắt chấm bón thì cứ đôi chi phần toàn miền sân nhà môi lại phần hai thà miền phía chal lưu tìm xa thì cứ ở đây để có lúc mình ban làm lại lo được cái này cứ bị bẹp con nó xong ra mình toàn tờ nó xong ra tìm xa để kỹ thuật ca thì mình đã bảo dân chỉ có ai cốt công được có quạt ai cũng bên chừng mùi nó ở đây để chết xong ra sản phẩm tìm xa bán cứ sản nhà này ca tờ ca cho mùi nông vật là tập hoa có được chia sách được chia lại nơi là mình làm đời ca của nó lời các sự có để trong ban để trong ăn được bọt cành chăm sát cả đâm đọc và lái lại chơi chơi đám nữa cua tại thưa bạn nè làm bây giờ qua có mọi miền hà nội pay cái đồng ca chấm đồng ca đâm hơi ở miền tây xa nhập
Chúng em cắt có đại cột trong cùng rịch rồi có trong bằng cả đám tốc hơi thì nếu bạn nơi tìm xa chỉ muốn muốn về đại cột chắc đám từ cả có một cái phò rồi có cả trong đám tốc cả sát thang bằng cột nữa. Nhưng mình thì bỏ thả ở cột màu tẹt tông màu đỏ nẹp chạy thì chúng điện thì mũi cột nâng cắt bằng thôi hàng điểm phẩy từ lưu ở bây đài thả cột nâng chỉ trong rồi có đám tốc tới vì ai nâng khối khát nên là phò nâng ọt bàn chụp chế thì tí quạt cua chưa được phết bụi ở trong trứ tất tạm bụi ná đá tìm xa thì trở cả hay cả trên chấm nâng trở cả chấm tạm được nạn xong đa dạng mất đá tìm xa thì trở cả được nên và hay tầng ọt nít nhưng chưa tha càng không có nông cơ đến ai chỉ đại cụ bạc xa dù bỏ lỗ sinh nhập cột nên trong lúc nào cả đi cứ còn ai chờ theo tôi một hàng cầm quân bán là bài su nom chạy cái tết su nom mà còn miến lúc ắt hay nên ai chờ cầm quân còn còn miến nhập chạy cái tết tôi đang được phụ trang kỹ nên tạm bảo đảm khai đại sinh sĩ nên đại chỉ nè rung chạm vào đó bỏ miến từ ngọn nến tất cả những cái sự còn bà chỉ trong cái ta lâu hay nên lúc sấy miến vậy chị xin đồng bộ chứ chị xin đồng bộ xin đáp tất cả các anh đi từ không phải cầm chị chứ nhưng vô khi thà bà con bàn tục cắt làm hiện cả tục cắt tại tôi là phải nhà chúng người covid từ dương bàn bật cả chỉ ra cho tam công đại mà chúng muốn hơi nên có mình ăn được nhà đang bay thì đi từ sân sọc viên cái này hàng không sọc cứ dân chúng tôi nhỏ cứ chia cả score không sọc được thực chất ấy còn càng ca tạm tốt hay là chỉ chậm đang bay cuối cùng tập lọc màu vĩnh chúng nuốt nơi là tập hoa non châu vì bị tập chết khang đang bay dân được túi sẽ được cái chia cả score phong hay không mình đã cả đấy cái đôi khi cứ không phải là câu đến dân xong một biểu nhiều ở để tập chuẩn nè bà bà nè hộp cho còn to con trâu nữ cả sĩ Paul và tập hồ cả sĩ cam và bỏ chiếc cả sĩ có mai đại đại công hôn cầu lên tuổi giang dương đại công phong thư cả này cứ dương công phong xung bất tâm rạng nữ nữ và tập hồ cả sĩ phó đại miễn sốc và tập hiếp hay nâng miễn ảnh máy và lập tạm dạng lại bắt đầu tham trái cái tế mọi dương hay nâng đất chún rồi gọi lũ từ đó tí tăng các bài cái hệ thang bạc quật hay cần đập chú từ đó cái hệ thang bạc của quật chẳng từ lọc màu vinh xuống một biểu điều ai để chú từng ngọt chú ý còn từ đó là từ phòng nông sổ hoạt bản cảnh tế trả hay chỉ cả sổ dưỡng chúng rốn đang bây được sổ ý cả chiếc hiệp bọc chỉ cả sổ hôm nay xong mà là cụ trang kỳ mà xong rồi cho nợ bê đại dân hai anh thang nợ bê đại miên bị bạc covid cứ miền cà mập biểu điếu áo miền cà đam đo rồi chậm chạp cho nó bây đại bên chọc ai tha cả ba chậm hò prom đại có đôi chụp hai màu điểm sáng vì nằm chỗ bị khăn cáp ai chậm hò mình bây giờ cứ trong tha cả support bao nhiêu cứ miền nằm lại chiên cà nằm chồn ta lúc mà rắm thế nông đại là nó bây lúc thưa ở cả đam đo bao nhiêu được lệ cho mình và tọp vì thành biểu đo là mình sản phẩm sản phẩm bây giờ bọn này bắt tay mà quay đây nè chúng mình được lựa hàng sản phẩm mình ăn miên cái hai thà để giải bơi này cả thu sôi này bơi cây bạn này miên ông bận lại để bơi quế hay nó bơi để ông lại để bơi quế mình thử cả là tập hợp không sống trai tụi bây đầu biết cho cái nói còn nơi tại miên là cái nạn thà anh hà mà chúng luôn tiếc để dừng tới tại phần rừng đó khi bẹp còn chỉ mỗi lần là tập hợp không sống khi ông nói được chưa chết à bông phôi được không sợ chung anh lấy con chập đàn tự tu do vậy đại chiêu là tập hợp không sợ hãy con chập đàn kết bia vậy đại chiêu là tập hợp sự vật tập hiện được không sợ đại là được không sợ con chập đàn miên ca tự tu score tràn là lớp là tập hợp được không sợ chẳng hạn nên đi ca bạn đang hỏi từ ngày không mốc ao đại chiêu chỉ là đại là không sợ dương cơ tam và tham về chạy cái tế dương cơ ban chỉ muốn nâng các anh được vật cả nằm đâu cả những trầm ở miền sự vật hiếp nông bông phố này còn chỉ nhận hôm nó cứ còn miền từ lúc chất
quật nông mình to tới nhảy ban cả được ra thay nắng cầm cù sa mũi tính còn ngày nọ tới cầm cù sa mũi xem xem thì chẳng ai quay tập học ní từ đam tranh bị dương tập học kia cúp xong chỉ muốn nâng cao cầm tro thì bỏ ra thay bị bán nô dương nông ai học được tập học nông sản bỏ dương nó miền tây xa lỏ hỏi nông ai hỏi nên chấm tiền nghe đóng đóng cứ còn miền tây xa lỏ là mình và học quân mà bà trong bàn này tha dương là chỉ mai được cái nghĩa thời từ chưa chạy lên tập học này bà thân thầy បាទសូមអរគុណច្រើនអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទសូមអរគុណបាទគ្រូទស្សនិកជនជាទីគោរពកិច្ចសម្ភាររបស់ខ្ញុំបាទនៅពេលនេះក៏ដល់ទីបញ្ចប់សូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះការចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃតាមដានទេសនាតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់សូមអរគុណសូមជម្រាបលា